borendi nigo chiaborigwe gokora obotuki boisaine ebiro bagoikia abakagerwa bogotachera abana nse gosokwengera abana abaiseke nse bosio bwebigambero ayangoetera yanyarekana buna ogotachirwa nse kwa abana abaiseke nigo kwabeire buno motego ose umuribo bubolimo ase korwa egasosorogo chia asibitena byanka Gilbert Kobi ni gateretero mugano yomo oyo ogototebya enganeyo ebikorwa byokobekerera abantu amagana y'oburimo nako basiba asikichera yabeire bigokina imeyagusi namono eliyogotema na chinguru chebitina ebinge bya chirestore kara togokora upereresi yaito na kumanya nkikegenderete kurese ground ego yanyorekana nga abantu bakubekerera muneke sikyo gotakiransa abana nigo konyorana mono anene mono omuntu kabwate bitina no muntu gete igakurikiye omwana omubekerera ota omwana ori obere o divide ri omwana otacheira omwana oyonse omuntu oyo irukotini o akapaka abasikari nabara bari comment no mane omwana oyo no mane okora uchunguzi ayo ngaine no okora uchunguzi omwana oyo natachere tunze amunyagitari nera abanyagitari bagwa account ya repeat Christine Nyaboke we myaka 20 nigo abetereretigwe korwa obosaiti bwo burimo nagosiba umusawo yomo igoro yogotachirwanse okugwatebekanete ko burimo sayo akorekanta kintare ngaye kemene ayumu kungu yomo kenerunga uneronya tebeteti mumuro yonkora bobene ntankoreti korengana nere nyina moke oyo konyora isa nyomire nyuma yo komaseri mamumu abo nere mubetereretie okora ayonsi yo kungainireria nga umusawo yo nyako baga kumutachiranse nabo yigo umusawo yuko byara nako ikiwa kotini kungu yanga sitenkwa nebintu bitenge byekemen nenda tetenkore gente kusenyu chibagwato senyu chibago senu muro yunsi betechera senyu chibate tenkore boigo nali mumuru yara bwatu nali barambotiki barakore biasara nje mukena rengo bono nje na metekende nje nengo kwa botuma na rengo hotel musibatu yantebati igentongo hotel inga kubenta ko bono nje bono bino rengo mukena nje rende nkaga kora rende amu mwabo omoibori Jane Bosibori nigo aigwete chinkuma igoro yo watachirwanse kwa mwana oye na ugosibwa kwa musawo yo emyaka 20 chankaiwu ngotebwi report na omwana urebiu bono ibagamba ale ko ngangichenka nje korora abana ngarati kankoreki ngacha abana bandangiriti ngacha babo biyo bonse cyanko cy'umwana oyo ngocha ngo ikechera nachi kwae wibakalyo gokoreki ryo kumanya ryo koigu koti ryo koigu na nkyo mumuro yiga gusibiru tukaseri gu tukacha kaka nachi te koigu no sibiru kaguno musibati yo koreki omwerere omusibiri wono nchitina manyite gwikira abu na nkiki yagenderete Bono mwisoko oyo yuga niga sabira mabera na kugania umusawo yo koigorirwa kurwa segesiboki emyaka 20 asebona akorire emyaka 4 iyo ndoyo kango saba umuri ana bere se tarinje na musibete nenda serikali ngo saba mu igorere tari nje na gareta gasibu nerekende nke twakoreta munere umuntu mutengerete gatembe TV asinga kichigani utwanyare kuba tugukwana na umongino yoiga ole mamu mwabwenya ruke yiga yana ko bagekurwa osabo kwabira kwae gochiase umumura na toko bagakurwa oborori bwo borimo igoro yoko tachirwanse kwae keraringe myaka meke ngo riboterega tembe TV akurwa somo cyobo songa maritane nje Gilbert Kobi.